Анаабыр улууһун дьаһалтатын ыччат дьиэ кэргэн политикатыгар отделын быһаччы ыҥырыытынан скандинавскай хаамыыга доруобуйа оскуола салайааччыта маассабай спорду тарҕатааччылар Айталина Третьякова уонна йогаҕа Ирина Григорьева кэлэн маастар-класс биэрдилэр. Сиһилии бу туһунан улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Скандинавскай хаамыы аны хоту диэки хардыылыыр. Ол курдук инструктордар кэлээт да бастакы күн билсиһиннэрэр лекциялары аахтылар. Хамсаныы киһи доруобуйатыгар туһалааҕын, үгүс ыарыылартан босхолуурун кэпсээтилэр. Уонна олохтоохтор интэриэстээхтэриттэн олус сөхтүлэр. Дьоннор үрдээх интэриэстээхтэр. Просто үрдээх интэриэстээхтэр эбит. Тоҕо диэтэргин бу хотугу улууска полярные ночи диэн баар үрдээҕин хараҥа бириэмэлэр уһун хараҥа бириэмэлэр кэлэллэр эбит онтон биирдэ дьэ сыйабайа сырдыыр эбит саас онон дьиэ иһигэр киһи олорон эрэн бу нэһилиэнньэ муунту буолар эбит ыраах баҕайы олороллор центртан Интириэһиргээбиттэр түөрт күн устата үөрэ-көтө дьарыктанан, блокноттарыгар сурунан араас албастарын билэн бэркэ сэргэхсийдилэр. Улууспут уран иистэнньэҥэ Лидия Егоровна Алексеева олоххо көхтөөх, үтүө санааны тутуһар. Быраабылатын билбэт этэ, биһи хаамар этибит. Хайдах хаамыыны үөрэттилэр, хайдах тыынары үөрэттилэр, хайдах движениелары, ханна упражнениелары бу скандинавскай хаамыыга. Онтон чэбдигирдэр йогаҕа кэлбит Мария Семеновна ордук сөпкө тыыныыны уонна медитация оҥорон уоскуйар, сынньанар түгэни сөбүлээтэ. Бэйэтигэр дьарыктанар чопчу сыалы-соругу туруорда. Бронхабынан моһуогурабын. Ол буруоҥханан буруоҥхабын остун дьэм баанньыкка паарга киирэм тыын аһатыыбын ити халгын аһатыым онтум айа сыыһа эбит. Маастар-кылаастар түмүктэригэр сертификат туттардылар, инструктордары бэлэмнээн хааллардылар уонна доруобуйа түмсүүтүн тэринэллэригэр сүбэлээтилэр. Гуннара Рахунская, Василий Николаев, Анаабыр.